Quelle amélioration as-tu remarqué depuis que tu suis des cours de rameur adapté? Premièrement, j'ai repris complètement le sommeil, là. Vrai sommeil réparateur. Mais deuxièmement, mes jambes plient énormément. Donc, mes jambes plient. Ça m'aide à bouger, monter des escaliers un petit peu. Je m'entraîne chez moi. Ça m'a donné une motivation de venir ici. Parce que ça me motive aussi à m'entraîner chez moi. Donc, c'est une motivation qui persiste dans le temps.